Kejuaraan Pensilat Mandiri, partai ke-176. Babak kedua dimulai. Satu angka untuk Burung Merah, silakan dua. Kejuaraan pertama untuk Putih Kuning. Persilakan duduk biasa. Oke. Ping lima. Kejuaraan persiapan diri, partai ke-176, kelas Y3, Resmi Mardianto.